Ben, bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue cette semaine encore dans l'émission de cuisine Plaisir Créole, i apèl. Et aujourd'hui, Plaisir Créole, la, i pass par in mé que tout le monde adore ici à l'île de la Réunion. Peut-être que les gens i pé kroir ke nou lé in ti pé bizar isi, parske nou manz in animal ke pétèt lézot i manz pa, nou manz tang, oui, le hérisson. En fait, ici, aujourd'hui, dans cet après-midi-là, nou néna in ékip isi, dirigée avec Calix, hein, Calix, son frère, Christian Sornon aussi, avec toute une bande d'amis, de copains, de famille et tout ça. É nou sa fé kui tang, nou sa fé in sivé. La pa di amoin si sé in sivé ou in kari, hein. Nou va oir dan in ti linstan, hein. Ébin, nou pèrd pa le tan, nou sava tout de suite. Épi apré, nou retrouv avèk banna an kuizine laba pou prépar le sivé tang ou le kari tang. An tou ka, tout lé a baz de tang aujourd'hui. Alé, sé parti. Li lé fashé. Bah. Ouais, je sais, ouais. Li lé fashé. Oh, Christelle, koman i lé ? Ça va. Ou manz tang ou ? Non. Ou manz pa tang ? Non. Ah bon ? Ou di sé pa in ot shoz, alor ? Bah oui, si, ben, on a prévu ça. Li la fé in kok osi. Li la fé in kari surpriz. Té surpriz, sa. Ah, sé in surpriz, fo pa dir sa. Tro tar. Ouais. Konmsa, Calix la fine fé kui, parske sé pa li i port la pièce aujourd'hui, hein. Li port la pièce, le tang. D'accord. Hein ? Mé la, Mami Charlette, laba, comme d'habitude, la, nou prépar in ti pé d'entrée, hein. Ben, les entrées, les petits amuse-gueules, sa, nou va rien. Hein, ok. Mami Charlette, koman sa va ? Ah, ben bonjour, Kanal Austral, ça va bien. Kosa ou fé la ? La, antrin fé dé ti bonbon piman pou pas dan la boush. Ah bon, pou pas dan la boush, alor ? Ben oui, pou manzé, ben, an apéro, alor. An apéro, voilà. É ou té fine préparé konmsa, shé ou, laba, é ou la ramené. Ben, konmsa, i va pli vit, ben, voilà. Ben, sé sèl, piman, silon, safran, zoignon vèr. Hein, tout sa a baz de poi de kab. De poi de kab, voilà. Ou fé bouyi le poi avan, la vèy, pou dégrosir konmsa, i fé pi sa, non ? Ah non, i mèt tranpé. Hein ? I mèt tranpé le poi. Ou mèt tranpé la vèy ? Ben, la vèy. Ah bon ? Apré la, le matin, mi anlèv lé po dési. Ah ouais, ben, apré, mi moud. É moud dan in moulin éléktrik ? Ben oui, mi mèt troi an mèm tan, parske kan i fé in bon pé. Ah, ou mèt troi moulin, oh. Ah, néna plis, mé mi mèt troi an mars. Zordi, mi mèt troi. Moulin la osi, ou pé fé piman la pat. Piman la pat, é masalé, la, sé le pli gran. Ben, voilà. Mé la, zordi, sé sa. Ou koné bien lé piman de Mami Charlette. Ah, ben, tout le moun i koné. Tout le moun i koné. Ah oui, ah oui. Mé Kanal Austral, mi di aou, mi èmré, mé moin lé kontan rankont aou. Eh ben, nous ouvrons notre porte, notre cœur, et nous sommes heureux de vous accueillir chez nous. Et tous les soirs, nou rogard Kanal Austral, matin, midi et soir, jiska avan i s'andormi, gard Kanal Austral. Ah. É big up Kanal Austral, mi èm azot tout. É voilà. É bon, mé mi lès aou la, dakor, ok, avèk lé bonbon piman, atansion, i bril. É la piman la ? Ah, sèt-la, sé pou ma bèl-fi, pou piman. Pou piman. Ma bèl-fi Claudine. Mé bon, alor. É le rès, na piman. Le rès, na piman. Mé bon, alor, ok. Ékout, ou travay dan la farmasi, oubien dan le restoran, ou ? Hein ? Non, mé mi na plizièr tash, on va dir. Ah, ou sé koman ? Apèl amoin Léo, mé mi apèl Lionel, solman. Hein ? Mi apèl Lionel. Lionel. Mé solman, tout le moun, voilà, sé sa. Eh, dakor, mé koman ou fé sa ? Expérience. Oh, mon pié, tu vas, mon là, voilà. Ah, mé bien. Bon, in ti koukou a tout la farmasi de Rive, alor. Sé sa, mi travay avèk la farmasi de Rive, donk, ben, ti koukou déza lé paran, oui, ki rogard lémision. Bon, salut. É koman i apèl sa, ben, tout mon bann pasian, bann pasian mi kroiz souvan, farmasi de Rive, farmasi la Cascade, sa ma travay. É ben, Kanal Austral, la. Ok, alor. Donk, la, mintnan, ou zépis, alor ? Té, ben, moin, mi multitash, on va dir. Zépis, ben, la, la di amoin na zoignon pou ashé. La, mon dalon té ba pou plis lay. Pi, fo manié plézir. Mé li parèy, ton li lé noir aktièlman, parske li lé an kont-jour. Alé an kont-jour, donk, bon, alor. Alé an kont-jour, linstan, moin lé oir ali. Donk, nou va oir ali bien, alor, hein. Eh, mé par kont, néna inn ki lé pa an kont-jour, parske mèm an kont-jour, li lé blan mèm. Kosa i ariv aou ? Hein ? Sa va ? Sa va bien, sa va bien. Sa va. Mé ou lé déza o zoignon, alor ? On prépar zépis. Mé mi oi, té, tomat la fine fé, zoignon la fine fé in ti pé osi, tout sa. Prépar zépis, sa fé in ti fars. Sa fé in ti fars, sa ? Fars de koi ? Nou va plézanté banna apré. Hein. Mé kèl ti fars, sé kari volay. Ah, dakor. Avèk le foi. Le foi, sézié, ben, le kèr, sa. Hein, le san, poin. Non, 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 hein, donk sé in fars blansh. Fars, in bon ti fars, vréman. Hein, dakor. Alor, ou fé la fars avèk le vin oubien avèk in vermout ou in... Rien. Tomat, zoignon, piman. Sé tou ? Ah oui. Ah, dakor. Mé nou va bien oir sa dan in instan, apré, kan mèm, in ti pé. Ou ésplik anou bien koman i fé, hein ? Parske moin la zamé koni koman i fé in fars. Mé moin, sé kotalèr. Ouais, anfin, bétiz, mi koné, fars, mi koné pa. Ah, bétiz, mi koné, fars, mi koné pa. Fars, sé KO, kas pa tèt. Mé bon, alor, ok. Vous avez encore aux épices ? Ah ouais, mé ta, ouais, lay. Moin, mi èm lay, mé nou lé komi kuizine zordi. Ah, ou lé komi kuizine. Ben. Dakor, alor. Apré, i fo donn koudmin osi. Mi pé pa asiz toultan, té. Ah, ben non, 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 hein. Ouais. Hein, ma pa atann, parske Calix pa di amoin. Oui. Sé sivé oubien kari tang ? Sivé tang. Sé in sivé tang, alor. Sé in sivé tang zordi, ouais. Dakor, alor, hein. Voilà. Sé bon, alor. Mé nou va alé in instan, ma pankor fini, moin, la, hein, dopi larivé, hein. Ah, lé dan zardin, voilà. Li lé toujour a droit é a gosh, li. D'ayèr, mi domann koman mi pé ratrap ali tazantan. Tazantan. Voilà. Bin, Jean-Claude, ma parti rod zépis isi, na zépis fré, ou di pa. Ou na toujour, ou na toujour. Bin, ou na toujour. Sa fé, kosa ou trouvé ou la, kat zépis ? Zinzanm, kat zépis, kaloupilé, fèy tomat, koton, mèt dan tang. Hein ? Apré, mi oi na brèd mafane sa, ba dan. Na bèz romazav. Bin, la fèy, bin. Hein, na le tan. Na le tan, oui. Épi romazav i pran pa bonpé de tan, sa. Non, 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 vit fé sa. Mé bon, alor, kosa sa fé kan mèm, épi zordi, nou lé... Na dé ti tang, dé ti tang, nou, banna parti la shas. Hein. La di fé kui zordi. Hein. Di sé in ti kari pou gouté, zamé gouté sèt ané. Ah, zamé gouté sèt ané, hein ? Ah, sa na lontan pou fé tang isi, hein ? Ah, bin, na lontan, bin. Na bout tan, hein. Sa fé koman, sivé ? Sivé mèm, bin, domoun i èm plis sivé. Ouais, avèk in bon vin royal a l'intérieur. Ah, bin, bin. Ah, néna, néna. Nana vin royal, bin sa mèm. I boi osi, mèt boutèy royal glasé. Ah bon ? Boi sa mèm. Avèk modérasion, sé bon, hein ? Modérasion, bin. Mé bon, mé sé in fine antré dan la tradision, sa, alor. Bin. Mé bon, mi lès aou la. La, kosa sa fé, fèy tomat la, la, ou la ? Fèy tomat la, sa pou larg dan tang, sa. É k'ou fé revenir le tang o dépar. Voilà, konm in zépis. Ouais. Dopi lontan, momon té mèt dé ti fèy tomat dedan. Ouais, dakor. Apré, ou lès ali kui dedan. Bon, mé talèr, Daniel té la, té avèk nou, hein, ouais, kan li di konmsa, èske na fèy tomat dan la kour la ? Li la di oui. Mé apré, li di konmsa, mé ékout, kan la pa fèy tomat la, pran fèy sitron, mèt dedan, lé parèy. Ah, posib, bin, zot ma éséyé. Li fé avèk fèy sitron. Daniel, hein ? Oui, oui, oui. Oui, bin apré, kan ou gingn in foi dan lané le tang, ouais, sa rod fèy tomat mèm. Bin oui, ou pé pa gat ali, ou la. Bin, la pran 50 foi dan lané pou fé. Bin, in foi, vo myé mèt le, mé apré, an mankan le fèy tomat, bin, in zour, ma mèt. In zour, si mank fèy tomat, mèt fèy sitron, alor. Mèt fèy sitron. Mé bon, la, ou gingn zoignon vèr, ou gingn tout, la, alor. La, na tout andan la. Mé bon, bin, la, sa va, alor. Alé, Jean-Claude, ni artrouv. Mé bon, alor, mé na in marmay laba, la, fine ariv an short é tousa, la. Sa ariv ali, non ? Eh, ou fé spor zordi, la ? Christian. Hein ? Hein ? Ou fé spor zordi, la ? Mi kroi. Koman ou fé ariv an short é tout, la ? Mi kroi lavé in bèf foutié. Ouais. Ah ouais, non, non, moin, sa, non, non. Eh, atann, sa, ouais, in ti kou, Léo, la. Sa, ouais, Léo, rès la mèm, hein, Léo. Yes. Léo, ou koné zordi, sé tang. É ou koné le surnom de Christian ? Ti Tang. Ti Tang. Malo, té. Malo, malo. É pa malo. Ou pa mon shové parèy pou in tang, la ? Plizièr surnom, é malo. Ah, dakor. É sa, la, sé poukoi sa ? Non, non, non. Sa pou donn ti fi la in morso. Ah, Cristal, les ananas, c'est pour toi ? Ah bon ? Ah oui. Mé dakor, alor, lé bon. Sa fé in ti salad shinoiz. Salad shinoiz, alor. Mèt in ti pé zirof pou, bin, blédé, sé in ti pé fars, la. Alor, moin, mi mèt in ti pé miskad. Miskad. In ti pé de sèl, poiv. Mi mèt pa piman parske nou pa piman. Apré, mon zoignon, lay, tomat. É, ah, bin, sa va, de luil, biensir. De luil ? Oui. Ouais. Pa d'ot zafèr parske apré, bon, piman, lété bon, mé bin, i mank piman. Ah, bon. Voilà. Parske i mèt piman osi dan la fars, alor ? I mèt in pé, i mèt piman, ouais. Ah bon, dakor, alor. Mé mi mèt pa, moin. Nou va bien voir sa, alor. Ah, ouais. É sé koi sa, se ti mixtur la, sa ? Sa, miskad. Sa, sé miskad ? Miskad. Dakor. Hein, konm lavé poin miskad an poud, pou moin, sa, sé miskad, hein ? Sé sa. Voilà. Sa va avèk. Ah, moin, batay pa avèk, ouais. La, ou mèt tout dedan. Ah, moin, tout ti koté, voilà. Sa pou Kalis, sa. Sa pou Kalis, son tang, sa pou moin. Ti pé la pou Kalis, pou son tang. Ah, li gingn pa plis, mé moin la bezoin, moin. Li la pa érodé. Sé bon, la. Ok, bin, lès sa, pou mèt su le fé, ouais. Ouais, lès sa mèt su le fé. Ah, bin, la, ouais. La fars poulé. Fars poulé. Sé bon. Fars kréol. Fars kréol. Voilà. Sé bon. Alor, Kalis, sé demin a sa fin, sa sé pou fé salad shinoiz. Salad shinoiz, alor ? Parske néna in salad shinoiz osi, alor. La, di zordi, i manz tang, i manz sivé é i manz salad shinoiz. Di zordi, tout la shoz. I manz tang, i manz kok, i manz dinn, i manz salad shinoiz, i manz la fars. É la, kosa li vé fé ankor, li vé fé in romazav ankor. Non, li lavé brèd mafane dan la kour laba, la, li vé fé in romazav. Non, mé la, par kont, i fo ke sa koz in pé avèk li, parske pa bon, non ? Ah, Lé bon, mé koz èk li. Alé, koz èk li, gard. Nou lé ékipé, non ? Hein ? Kanal Austral, hein ? Kanal Austral ? Bien arivé, demoun la anprinté. Ah, dakor, alor. Ah, mé ni zordi. Ah, mé li na dé troi zané, alor. Bin. Mé kan i fo mèt tout tang dedan, la, alor. Bien, bien. Ala, dé ti fèy tomat. Ouais, fèy tomat, in pé de tin, kat zépis, hein. É konm ti fine koupé tout, hein. Ou ali, hein. Moin, son ti zo laba, la. Hein ? Hein, é koman ou lé, la, oh ? La kamarad. Bin, kamarad, kamarad. Sa, sé tou. Bin, fo pa dir tro, apré, ta i rod lo bout. Bin, rod lo bout. Rod lo bout, dakor. Ta i téléfone amoin, demann amoin si ma na tang, ma zamé avoir tang, moin. É la ousa ou abit, la, pou karo la shas. Parske la dé karo pou la shas mintnan. Nana, nana, mé solman dan lé o, lé Mak. Ah. É dan lé o, la rivièr Sin-Lwi. Ouais, ouais. Mé konm moin, moin lé pa shasèr. Mi oi défoi marké lo, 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 hein. Hein. Mi pans sa lé délimité bann shasèr, épi pou konèt zot nonb d'éktar de boi par lo. Bin, mi oi sa, moin, konmsa, la foré. Ouais, ouais. Ok, alor, bin la, talèr, ou di amoin kosa la suit, alor. La suit, na gardé. Bin, sa boir in pé dolo avan. Boir in pé dolo avan, alor, lé bon. Lé bon. La, sé pou la fars, la, alor. La fars, la, i fé zanpi, la, sé. É la, kosa ou mèt dedan, la ? La, mi mèt zoignon, lay, sèl, poiv, ouais, in ti pé de miskad. Ouais. É lé zoignon, lé koupé an ti morso, hein ? Oui, asé fin, oui. Asé fin, lé zoignon, hein ? Voilà, voilà. Sa, sé normal, sa, hein ? Ouais. Miskad osi, ou mèt dedan, hein ? Miskad, in ti grin miskad dedan. Ouais, ouais. Mé i mèt pa piman, domaz, gro piman, non, pi mèt dedan, hein ? Ouais. I mèt pa. Ouais, ouais. Ah, é lé klou de jirof, ou la mèt osi, hein ? Ladan, pa mèt. Ou la pa mèt klou de jirof ? Non, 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 non. Ou mèt pa klou de jirof dedan, alor ? Ouais, non. Ke miskad, hein ? Voilà, miskad. Ke miskad, hein ? Voilà. Bien rousi, apré, mèt tomat. Ouais. É apré, ou rajout lé tomat é lé zoignon vèr apré, hein. Lé zoignon vèr an dernié, ouais, é an avan, hein. Bien rouli. Ouais, ouais. Bien. Bien, alor. Ou di amoin kosa mèt dedan, alor ? Ma di aou. Sé bon. Sé bon ? Sé bon, alor. Non, di amoin non. Ma di amoin, sé lafèr, la, non ? Sé moin, sé pou li. La, kosa ou la mèt ? Bin, la fars, ma fine rousi tout. Hein. Fine rousi, tomat, zoignon, lay, poiv, safran, sèl. Ouais. Zoignon vèr. Lé bon. I mank amoin in pé, malérèzman, ma pa fé rasid, domaz. Mé bon. Apré, défoi, i fo rajout in ti pé pin rasid dedan, alor. Pin rasid, dé biskot. Ouais. Fé in pé, fé in pé. Ou mèt pa pomdetèr dedan ? Pomdetèr, si, pé mèt, si. Pomdetèr. Eh, ou la vi, li di pa pomdetèr, li di pomdetèr. Pomdetèr, pomdetèr, pomdetèr. Pom anlèr. Ah, pom anlèr, néna dakor osi. É ladan, sé rienk lo foi avèk zézié. Foi zézié. Foi zézié, hein ? Oui, foi zézié, hein ? Ouais, ouais. Ou la pa mèt de vin blan, ni rien ditou, hein ? Rien. Rien, hein ? Pa rien, vréman, la, sé vréman kréol, vréman lo kari kréol. Ouais, ouais. É lo sèl épis la, apar lé zépis kréol abitièl, sé lo miskad, hein ? Ti pé miskad an plis, sé tou. Sé tou, hein ? Ouais. Dan lo tin, bien sir, hein ? Hein ? Tin obligatoir, hein ? Tin, oui, ouais, ouais. É la, ou lès rédui, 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 hein ? La, sé rédui, astèr. Sé bon. La, sé bien rédui, i fo bien sèk. Ouais, ouais. Eh, sé koi sa ? Koi, mi koné pa sa, kui koi, la mar, dinn. Sa dinn, sa, in roti dinn, ou la fé, hein ? La, ou la fé, hein ? Gouté, roti dinn, bin. Eh bin, konm se matin, la rout litoral té boushé, donk, du kou, la, té oblizé fé sa gran matin shé ou avan de venir, hein ? Voilà. Hein ? Bin, konmsa, voilà. De tout fason, i fo pa port la piès, lo tan de port la piès, hein ? Bin. É la, kosa ou la mèt dedan kan ou la fé lo roti, la ? Roti la, poiv, sèl. Poiv, in ti pé lay. Lay, zoignon, sa mèt. Ouais, la, sa mèt alor. La, sa mèt. Parske la, ou la fé rienk avèk sèl, poiv. Voilà. Kuison. Kuison. Oui. É la, mintnan, sa va finaliz la kuison isi, la, hein. Bin. Té, mont amoin in ti kou la kuis, la, la. Sé pa in kuis de dinn, non, mé la, sé, sa, sé in kuis de machin, d'otrush. La, ma fé in ti la ansh, la. An plis, in ti la ansh. Bin. Parske la, li lé konmsa, normalman, li la. Ouais. Sa, la ansh. Sa i vien la. Ah, ouais, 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 ouais. Ouais, i gandèy lé. Lépésèr, lé, bin, la kuis fé 2 kilo 500. In kuis fé 2 kilo 500 ? Eh bin, di don, lé pli rantab, donk, de manzé sa, non ? Bin oui, li lé bon an plis. Hein ? Vo mié sir in dinn, dinn na plis randman. Plis randman, bin, ouais, solman la. La, lo gou pa parèy. Non, ah, lo gou lé bon, li, ou va gouté, ou va oir, bin, li lé bon, oui, solman la. É dézord, dézord. Ah, i fé dézord. Dinn i fé dézord. Hein, ouais, ouais, ouais. Dézord, sa. Hein. Bin, fo lé abitié èk li. Hein. Gout in, koup tout par ti morso, alor. Gout in ti bout la. Bon, bin, lé bon, mi tann mon kaméra, sa gout in ti morso, alor, hein. Gout, gout, gout. É ou tann la, Calix, i revien, la, hein ? La, i revien, li la, solman li la. Ouais. fo done in ti zafèr pou boir avan, li, sa va. Ah bon ? Bin, ou koné kosa mi mèt dedan ? Ah. Bin, mout noir, li, konm dabitid. Ah oui. Bin, pou tir in pé lodèr malang. Pa malang, lé kri. Kri. Lé kri. Bin. Mé ou fé boir bien paké, in ? Ah, la, oui. Bin, li parèy motèr gazoil mèm, li. I fo le tan. Kan li la shofé, la, li sava, li parti, bin. Bon. La, mèt de sèl. In ti pé de sèl. Ah oui, gro sèl, ouais. Bin, gro sèl. Sa, gro sèl, in ? Non, labitid, labitid, la min, la min, la min. La min i èm gro sèl. Ah. Ouais. La, sé zépis, la, in ? Zoignon dabor. La, li fine bien revnir, in, ah oui. Ah oui. Ou fine déglas ali osi in pé, la ? In, tout de suite apré sa. Apré sa, ou déglas ali, alor, in ? Lès luil mont dan zoignon. Mi gard ali parske li fé kui diféraman. Ah, li fé kui diféraman. Ah oui, pa mèm shoz. Ah non, pa mèm shoz. In, Calix, ou la vi, in ? In ? Ou la vi, in ? Out bofrèr, la, in, tout kui parèy ke ou, in ? Mé mi oi, mi oi, mi di ali la fars la fé. Ah. Ali, ali, yab, amoin malbar, mi fé o vin. Oubien vermout, ali o safran. Ali o safran. Safran. Lé bon pou la santé, safran, ou koné pa, non ? Oui, sa, lé bon pou la santé, safran. Lé méyèr ke le rom, in ? Bin. La, mi larg son zinzanm. Ouais, ou larg son zinzanm dedan. Zinzanm èk lay. Ouais. A koté, sé koi sa ? Miskad avèk zirof. Avèk zirof, in, pilé lé dé, in ? Ouais, lé dé pilé. Lé dé pilé, in ? Ouais. La, lé bon, astèr. La, mi sa larg in ti pé vermout. Ou koné son sivé ? Oui. Hein, Marie-Rose ? Ah, son sivé, lé zénial. Ah bon ? Na poin dé pèrsone ki fé osi bien ke li. Na poin dé. É mi pé atèsté de sa, ah, ouais, ouais, sé li le méyèr. Mé son molé, li gingn in kou d'plaké dedan, la gras molé. Hein, la pa gonflé ditou. Non, la pa gonflé. Non, la pa gonflé. Moin lété la pou soigné. Té la pou soigné. Ben voilà. Apré, la, ou rajout le Noilly White, hein. Noilly, fé pa la pib. Fé pa la pib pou li, hein. Sé in vermout, hein. Vermout. Hein, sé in vermout, hein. Voilà. É, nou parl de molé, la. Ouais. Hein, kosa la ariv molé ? Regard la. Hein ? Kosa la arivé ? La parti travay. Larzan, nana, ma gingn travay. Mé ma pi larzan pou manzé. Fo pi sa travay, hein. Ma pi larzan pou manzé. Koman kas lo kontreplaké la. Kontreplaké, sa ti mon pié glisé konmsa. Ah, la, la. Tap dan mon shevi la, té in pé anfin. Mé la, lé bon. La, lé bon, sé bien. In semèn é dmi, fine sèk. Bon, omoin, konmsa, shevi i anfl pi tro. I anfl pi, bin apré, mi gingn pi zoué balon. Hein. Sé ma vi, le balon. Ah, ouais, ouais, ouais. La, ou sa tourn in ti kou, la ? La, lé parti, la, lé parti, la. Larg in ti tomat. In ti tomat dedan. É, ma vi, tomat, mèt pa bonpé dedan, hein. Dé ti morso tomat. Dé ti morso tomat solman, hein. Ah, poukosa mèt tomat ? Sa mèt, non, sa mèt, sa mèt, la. Rienk sa mèm, hein, pa plis ke sa, hein. Sé sa, hein. É bon, bin, mi lès aou tourné, apré sa fé kui, apré. La, mi sa mèt dolo, fé kui. É apré, ou mèt le vin apré, oubien ou mèt le vin avan ? Mi pé fini avèk le vin. Vermout avèk le vin, i donn in bon koulèr. Ah oui, ouais. Ah, ou fé èk le rom. Ah oui, moin osi, lé bon. Le rom. Voilà, rajout in ti pé. La fars, sé konmsa, i fo rajout sa apré, hein. Ah oui, touzour. Moin, konmsa, lé bien. Mé bon, la, é la, le bon, le sekré, sé k'i fo fé revnir ali, fo revnir ali, hein. Sa lé bon, ya. A fé dou, a fé dou konmsa, hein. La, lé kui. La, lé kui, hein. In ti pé zoignon vèr apré, trankil. Voilà. É apré, lé bon. É la, ou pa mèt rien dedan, rienk zépis, lé zépis kréol, voilà, abitièl, voilà. Konm ou di, voilà. Na demoun i mèt, konm di, i mèt dot shoz dedan, i mèt dot zépis, i mèt tout sak ou vé, hein. Moin non. Hein. Moin sé, mi èm bien, sé natirèl. É voilà. Voilà. Inpékab. Francis, koman i lé ? Lé la, dousman mèm. Eh, na lontan pou konbien ? Ah bin, na poin le tan, i travay. Ah, ok, ou atann, kan i atann, i oi. Ouais, sa i manz in ti pé tan. Non, mé, oui, Marie-Rose, kan i atann isi, la, la, i oi ali. Bin, Calix la di amoin, bon, èksépsionèlman, parske mi travay, moin, mi di. Ouais. Non. Ah ouais. Oui, ou té astreint zordi, alor ? Non, nou fé finision. Ouais. Lé bon, manz in ti pé tan, garson, alor. Ah, mé nou va gouté, nou va voir. Bin, bon, alor, nou va gout shoz, hein, na fars poulé. Nou va voir si Calix pa pèrd la min. Mé bon, la, mi koné in bon kou d'pat. Mé regard son min la, la, ouais, la. La min, la, la min, ouais. Voilà, le kou d'pat la pi, parske li la fini fé blès ali. Ay, ay, ay. Ok. Eh, bin, Calix, koman i va ? Hein ? Lé bon, lé bon. Lé bon. In ti travay ma parti fé. Bin, in pé larzan pou ashté dori. É la, son mon vèr dedan, la, hein ? Voilà. Apré, lé inpékab. Ouais. Dakor. É la, kan ou tourn ali la, lo fé lé koupé la, in ? Li koup tout, la fini la. La, lé fèrmé. Ouais. Tadine lé vandu. Sa sé out roti dinn, in ? Bin, dinn. É la, sa fé rovnir ali la, avèk sé zépis mintnan, in ? Bin, lé marmay i plinn de kaf, i soign la mar. In ? Li di amoin, vien fé lémision, apré, li na sien, li mèt dan lavion, sa roshèrsh kadav dan lé, kan na dé zimèb i tonm, tousa an Frans, partou, bin. In ti zorèy, in ansien militèr. Li di amoin, fé lévaz la mar. Ma zamé gouté. Li di, donn anou fé kari tout. Bin, na oir, i fo nou gout ayèr. Koi, i doi èt bon, la viann. Néna in moun la di amoin konmsa, li fé aou in ti koukou. Kisa i lé ? Li di aou konmsa, aou osi, fé ali in ti koukou. Kisa i lé ? Sé bann anployé de la méri de la Rivière Saint-Louis. Oui. Le service régie. La régie. La régie, oui. La régie, sé nétoiyaz, tousa, sa, ouais, batiman. Voilà, bin, in ? Bin, koukou, kisa i lé lo bann boug, bin, mi koné pa. Son non, mi fine oublié, mé néna bonpé. Néna paké, sa i lé. Paké, bin, tout bann la, ma fé in koukou a tout la régie de la Rivière Saint-Louis. La régie, la Rivière Saint-Louis. La komine, non, la komine, non. La komine, sé Saint-Louis. In ? Ankor Saint-Louis. Saint-Louis, Saint-Louis, Saint-Louis. Saint-Louis, parske 25èm pankor arivé. Pankor arivé. I doi arivé, mé i koné pa kan. Dakor. Koukou, koukou la régie, la Rivière Saint-Louis. La, la asézone lo dinn, in ? Bin, la, mi avèk in ti pé zoignon, in ti pé lay, lay, in pé zinzanm dedan. É zinzanm, zinzanm. Zinzanm, in ? Bin. Ah bon. Ah, sé, mèt pa bonpé. Mèt pa bonpé. Mé mèt in pé lay pou lo kèr. Ah, lay pou lo kèr ? Ah, mé la, si nou arivé, fo soign lo kèr dabor. Ah. Bin. Ou mèt sa dedan. Ou la lav out min ? Lé trè prop. Lé trè prop ? Ijièn dé min, sé lo promié shoz a fèr. Ah bon ? Nou la pa travay lopital pou rien, in. Ou travay lopital, ouais, ouais. Pa pou rien. Aseptizé tout out min la, in. Ah oui, tout lé prop, sa. Sa, sé la salad shinoiz, sa, in. Ouais. In gan natirèl. Lo shou, karot, voilà. É zanana. Pous de soja. Pous de soja, in. Voilà. É apré, ou asézone koman, la ? Zanana. Sé koi sa ? Sos soja. Sos de soja sikré, de luil. É sa la. Luil de sésam. Luil de sésam. Luil de sésam, sé sa ? Trè, trè bon. Ah, dakor. É in ti pé de sèl. Vinèg de ri. In ti pé de vinèg de ri osi dedan, in. I mank lalkol de ri, mé la poin. I vé lalkol de ri ? Lalkol. Ah, lalkol de ri. Mé falé dir amoin sa, moin navé la kaz, moin. Ou lavé lalkol de ri ? Ah, bien sûr. Mé Calix, lalkol de ri, la konsomé avèk sa, avèk modérasion osi. Modérasion. Ah, sa fé atansion, in. Modérasion, in. Sa i balans aou, sa, in. Ah, ouais, mèm dan salad, in. Mèm dan salad, in. Bin. É la, apré, ou gout ali. Korèk. Bin, di demoun pran lantré touzour. Sa va. Lé bon ? Sak i vé pran lantré, alé. É lo ti gou vinèg é tousa, i mèt dan salad shinoiz ? Lé bon, lé bon, in ti gou. Ah, lé bon, la ? Lé bon. Ma pa vi vinèg. Sa va mèt vinèg oubien ? Si. In ? Pa pran, non. I mank in gou vinèg. In ? I mank vinèg. Mi trouv k'i mank in ti gou vinèg. Apré, ma tonbé sur la papay osi, sur l'ananas. L'ananas sikré. In ti pé de sèl. In ti pé de sèl osi. Ah, dakor. Bin voilà, alor. Bon, bin, mi lès azot fini, alor. Pa de problèm. Diamant. Matin. Non, sé vinèg de ri. Alor, tu as mangé déjà ? Hein ? L'ananas. Tu as mangé l'ananas ? Eh, di, kisa ki t'a doné l'ananas ? Tata. Tata ? C'est tata ? Tata. Tonton. La fé bizou tonton, la fé bizou tonton. Mal ouvèr. Mafane avèk sa ? Bin, romazav. Romazav avèk sa ? Hein, é la, ou la pran in gro morso la, lo zo, ou la mèt in ti pé kosa dedan la ? É la, ma fine mèt rienk lay, zinzanm, zoignon, ouais, lo tomat. Ouais. Bin, apré la, banna i di aou, ou koné, la tradision, lo romazav, sé koi ? Lo moun na dé bout lo zo la. Li gingn pa ashté plis, li, laba. Ouais. Li na pa lé moiyin. Èk lo zo la, li rousi sa èk tomat. Li lès tomat rant dan la viann la. Larg brèd, li rousi, ouais, ranpli marmit dolo. Voilà, c'est ça. Bin, ouais. Hein, ou la vu, in romazav lé pa pli konpliké ke sa. Simp. C'est le plat le plus simple à faire. Hein ? Et en plus, ça, il faut aimer après, hein. Apré, fo bouyon, hein. La, ma pa mèt flèr, ma mèt flèr. Eh, Jean-Claude. Hein. Ah, ou la. Ouais, pé bata malgash dan brèd romazav dan zardin. Ben voilà, ou gingn pa trouv in brèd mafane dan la kour, ou vé fé romazav. Hein ? Ouais, mèt in ti pé de sèl, in ti pé de poiv. Ti pé de sèl. Lès tomat la rant in pé dan la viann. Mé bon, sa gard in kou lo brèd, moin. Mé lo brèd i ariv la. I ariv la. Ah, é apré, ma di banna mèt kat flèr. Ouais, parske sa, i amar la boush, sa. Sé sa mèm. I anestézi la boush, hein. Bin, apré, ou gingn pi la vésèl. Ou gingn pi la vésèl. Ou bouz pi konmsa, oh. Ah bon, alor, ou mèt kat solman dedan, hein. Kat, mé néna lo fèy. Apré lo fèy, hein. Apré, nou mélanz avèk boi d'payatèr. Ouais, ou la trouv dé troi pié payatèr, tout dan la kour. Bin, dan la kour, na tout. Dan la kour, na tout isi, hein. Bin la, ma fé mon provizion, ma di konmsa, tout fèy i rès la, la. Ouais. Mèt dan mon sak. Dan la semèn, ma bezoin, moin. In ti kou masav dan la semèn. É kan vien kontrol shantié, nou fé in ti zafèr, nou. Lé bon, alor, ok. Ti magré. La rivièr Sin-Lwi. In ti magré, ou, sé pa, in ti pé brèd, bin, lé kamarad anfas koté ou fé la kaz la, i plant in pé brèd. Hein. I gingn dé pié èk li tanzantan. Lé bon, ok. Bon. Bon, lé pa grav. Lidé, prèsk fini, non ? Koman i di sa, Jean-Claude ? Di bann konviv, konviv. Bann konviv. Dé zot, nou mèt la, lantré lé pré. Ouais. Ke néna in pé demoun i sort loin, loin, loin. Ah ouais. Fé dé tour lil pou gingn ariv isi. Donk, la, nou fé stèk pou bann ti marmay, stèk poulé. Ouais. Nou lé paré, nou, la. Lantré lé pré. Drès la tab. La rod lékip pou drès la tab. Mikro i marsh pi. Mon mikro i marsh pi ? Non. Bin, fo bransh lo mikro alor, hein ? Dakor ? Ok. Alor ke ou la fin ? Oui. La fin ? Oui. Hein, ou koné lé pré la, dan in ti linstan. Bin, lé bon. Mé parèy ke sa fé in ti repa pou lé zanfan. Pa pou ou ? Non. Mé non, non. Ah bon ? Dakor, alor, lé bon. Ok. Bin, ékout, nou artrouv in instan, alor. Lé bon. Ah, bin oui, moin la fin osi, moin la. La fin osi ? Ah, biensir, té. Kari tang la, i atann amoin laba, la. Kari tang, i atann. Bon, manz tang, donk. Ah, biensir, mi manz tang. Bin, lé bon, sa. Bin, in instan, sa bien manzé, la. Manz la min, tout. Avèk la min mèm. Sa, i manz pa kuiyèr, sa. I manz avèk la min. Banane, sa va, fèy banane, é mi oi pa ankor fèy banane. Bin, la, néna bonpé la, partou dan lo fon la, mi oi la. I fo i koup dé, troi. Ouais. Bin, in instan, nou va lé koupé. Lé bon. Lé bon, amoin, Guillaume va lé koupé. Lé bon. Koup fèy banane. Lé bon, alor, lé bon, alor. Dakor, alor. Bin voilà, apré, nou va bien manzé. Bin, voilà. Ou pé pran in ti mésaz, Juliette ? Té, bin la, mi fé in koukou Kanal Austral. Hein. É bin apré, a Popol, la di fé in ti koukou. Bin, Popol osi, mi di ali in koukou, ali, Anna, épi Alain, Jean-Claude, Marie-Claire, Léonie, mes petits-enfants, mes arrière-petits-enfants que j'aime. Mi fé in koukou tout le monde, Tantine Zaza osi, Calix osi, tout le monde, François Guimbert, mé voilà. É Jean-Paul Volnay osi, si li trouv amoin. Dakor, alor. Alor, sé ou ki la fé son klip ? Bin oui, sé moin mèm. Masalé Kabri. Masalé Kabri, bin voilà. Dakor, alor. Ok, té, in bone ékspérians ? Ah oui. Ah, té bien. Té bien. Ah oui, dan la kord. Masalé kabri, masalé kabri, masalé kabri, sa dann fèy fig nou la manzé. Masalé kabri, masalé kabri, koméla i di dann fèy banane nou la manzé. Poi masalé, bouyon larson, dé sidori, piman krazé, la trip, la tèt, ti kari èk payason. Dan retrouvay nana inn dé i tonm amouré. Mèrsi Bondié, dan nout péi kréol i avans an fratèrnité. Masalé kabri, masalé kabri, masalé kabri, sa dann fèy fig nou la manzé. Masalé kabri, masalé kabri, koméla i di dann fèy banane nou la manzé. Kok masalé bien antouré èk poi sitrouy, poi brinzèl, bouyon moul tani, konm di touzour mésyé Marcel. Bonbon piman, bonbon la farine, bonbon ladou, bonbon banane, anvoyé andan ziska kan lèstoma li tonm an pann. Masalé kabri, masalé kabri, masalé kabri, sa dann fèy fig nou la manzé. Masalé kabri, masalé kabri, koméla i di dann fèy banane nou la manzé. fini boir dalou, mon kamarad, i fo fé atansion la polis. Pran poin zandarm, i atann aou avèk la malis. Lé préférab par sékirité, lès la klé out loto, out madam. Sinon, pou déplasé, ou sa oblizé pas dan somin kann. Masalé kabri, masalé kabri, masalé kabri, sa dann fèy fig nou la manzé. Masalé kabri, masalé kabri, koméla i di dann fèy banane nou la manzé. Mèrsi Alain, Dada, Tanbi, Bouké, Maximin, Granmoun Maté. Mon granpèr té apèl Léon Ramalin, konm Tangati. Sa i sort dann Linn, zansèt la koni, fé rèspèk la tradision. Kontribision malbar pou lépanouisman de lil La Rényon. Masalé kabri, masalé kabri, masalé kabri, sa dann fèy fig nou la manzé. Masalé kabri, masalé kabri, koméla i di dann fèy banane nou la manzé. Masalé kabri, masalé kabri, di dann fèy fig, dann fèy banane, di gran mové. Masalé kabri, masalé kabri, lé pli méyèr avèk la min kan ou la manzé. Léonie, kosa la arivé ? Lé bien ? Lé bien ? Bien. An form ? An form. Ou manz dan gou ? Oui. Ah bon ? Lé bon. Ah oui, lé bon sa. Lé bon sa. Donk sé pou sa ou la ni alor ? Oui, ma ni pou manzé. Ma pa ni ke pou manzé, hein. Ma la amenn lapéro. Ou la amenn lapéro. Ou la fé lé kish. Parske ou lé spésialis dé kish. Pa vréman, mé mi fé lé kish, voilà. Voilà, voilà, voilà. É a shak foi, néna in ti trik isi, sé ou ki fé dé kish. Oui, entre autres. Mé bon, ben, sa manzé in instan la. Ok, bon appétit tout le monde. Lé bon, alor. Et un coucou à tout le monde qui nous reconnaît, en fait. Lé bon, alor. Voilà. Dakor, alor. Ok, alor, nou, i manz pa tang la, la. Pa parske li èm pa, sé parske li lé an karèm, hein ? Christelle, ou lé an karèm ? Oui, ben. Hein ? Koman sa se fé ? Ben, parske mi vé dékouvrir in ti pé ma kiltir d'orizine. Mé ou lé krétien, ou lé an karèm ? Esplik amoin in ti kou la. Ba oui, ben, konm malbar i fé la fèt, la, si mi vé alé voir, fo mi pran karèm. Ah, dakor. Ou lé solidèr. Ba oui, i fo. Lé bon, alor. É la, ou amenn manzé ou mèm ? Ba oui. Ah, zot i fé kui solman. Ah bon ? Ah, poukoi kui alor ? Non, non. Mi rod Calix, sa manzé la, poukoi di bann la ? Fo mi sa rod ali, moin la. Ba, alé rod Calix alor. Lé bon ? Ba. Ok, lé bon alor. Hein, néna inn avèk son vèr, sé barièr laba, pétèt sa tonbé ke sé goné. Hein, Guillaume ? Guillaume, ou manz kabri ou ? Anfin, kabri, ou manz tang ? Tang, tang, oui, sa mon pla fétish, sa, tang la. Ah bon ? Mé bon, eh, papa osi, sa, non ? Ah, papa, pa tro. Pa tro, non. Momon i rafol. Ah bon, ben, fé in ti koukou de momon, alor. Fé azot tout in ti bizou la kaz. Lé bon. Dakor, alor. La proshèn foi, banna i kuizine in pé osi, hein ? Ah, i fodré banna i vien osi de tan zan tan. Ah, dakor, alor. Bon, ben, alon manzé, alor. Alon. Anfin, le tan i fini le pla de Christelle. Ouais. Mé bon, alor. Bon, ok. Alé, nou artrouv. Ou la pa tonbé, la, la ? Non, i tonm pa. Ou tonm pa, ou la ? Non. Hein, parske la rivièr lé pa tro loin, hein ? La Christelle, té mié, moin. Ah bon ? Pour les adultes, c'est après, hein. Le ti pla pou marmay frit, alor, hein ? Oui, in ti stèk. In ti stèk de poulé, hein, k'ou la fé a la poêle isi, hein. Ah, sé o karay. Ou la pa vi parske sété pa le but de la journée. Voilà, sa sé in ti sipléman. Tang, kari tang. Hein, kari tang, hein. Mé o final, kari tang, sé lé. Ben, kari tang, Calix, kari tang, lé. Mizot, mizot ankor, alor. Alon fé in ti zafèr pou Christelle. In ti légim pou Christelle. La fèt Marie-Mène. Ah, ouais, ouais, ouais. Ben, fo rèspèk tout, hein. Ah, ben oui, hein, nou viv dan in monn kosmopolit, hein, avèk... Ah, la, nou mèt rien, la. La, i sap pi, la, la, i sap pi, la. Avèk son zoignon vèr dési. Ben, ah, mi mèt pa, apré, si i manz pa, i gard. Ah, ouais, ouais, mé ou kroi, sa la, sa pa manz la ? Gard la kantité moun néna, nou na pou in vintèn. Tang la, eh, Jean-Claude, koméla, uit tang la. Hein. Uit tang, sa la fini de, konmsa, alor ? 4 kilo la mori, ben, uit tang. Hein. La, lé bon, la, hein. Lé bon, ya, hein. La, la gingn vin royal, tout lé la, hein. Ah bon ? Vin royal, hein. Sa koi sa ? Tang ? Tang sa ? Ben. Moin pa sa, oh. Ben, ékout, mi sa gouté. Pou la promièr foi mi sa gout ali la. Ah. Mé lé bon, ma fé krot ali, alor. Gout, krot ali in ti pé. I san bon, an tou ka, hein. Eh, mé si li san bon, li lé bon dan la boush. Ah ouais. Pa karèm. Non. Eh, tang, mèm vandredi sa, ou pé manz tang, hein. Dakor, tang pa la viann. Tout mon kamarad i di amoin sa, oui. Tang pa la viann ? I paré ke tang pa la viann. Ah bon ? Dopi kan sa ? Sé koi alor ? Konm gèp, li. Ah bon ? Bon, mèm vandredi, sé manz gèp. Oui. Ah oui, gèp, oui. Mé manz tang. Boir pa lalkol. Boir pa lalkol. Boir pa lalkol non pli ? Mizot ali o vin, mé boir pa lalkol. Mé oui, kan ou mèt o vin, lalkol, bin, ou boir ladan. Bin, tout i sava la. Eh, sa in travayèr, sa, mon nové la, in. Son film. La di konmsa, tout i égzis pa, i falé invanté. Ah bon ? Ah, mi kroi pa sèl-la. Fo évité sèl-la. Ah, sé tonton di sa. Eh bin, fé film, fé vésèl osi. Ah, bin. In problèm, la. I fé parti de la kuizine. Bien sûr. La, kan i fé in ti ropa, i fo pa in kuiyèr de luil, in not kari, tousa dedan la. Bin. Li marsh dan fé, li koné sa, li. Bin, la, li sa lav son pié avan fé légim pou Christelle, li la. Bon. Ah, zot la, kan sé lé kui, zot, in. Alé, Fred, anvoyé. Légim, lé fri, la. In ? Ba. Mé moin, pa de légim. Ah oui. Ou préfèr krokan ou non krokan ? Krokan. Krokan, in ? Eh bin, lé bon. Ah, krokan, é Fredo. Ah. Fredo, bien di Fredo, in, sé Fredo mèm, sé Fredo. Donk, ou manz avèk do ri avèk légim ? Oui, piman. Piman ? Oui. Mé la, tout lé pré, la. La fini. La, tout la. La viann de fon. Bin, li fé flanm sa avèk lo rom, mé di amoin non. Ah, sivé. I boir pa lalkol isi, non ? Non, i boir pa lalkol isi. Akoz ou ri ? Non, mé na rienk dan marmit i boir. Sa, sé sa, i koné ke nou boir pa lalkol. Non, nou boir pa lalkol isi. Nou boir dan lo sivé. Voilà. Sé lo sivé i boir, apré nou manz lo sivé. Voilà, mé lalkol i fini évaporé, in. Bin, voilà, bin. Voilà. Donk la, nou pré manzé, non ? Alé, bon, sa va, sa va. Apèl lé zanfan dabor. Sé bon. Lé fanm, lé zanfan dabor. Lé dam, lé zanfan. In ? Nou, dèrnié, nou pran in ti lapéro, nou, la, apré. Mé kosa ou vien di la ? Non, lapéro, lapéro, ou koné ? In. Bisap, bisap. Fé in ti pé pou lo bisap. Voilà, nou pran in pé bisap la, la. Bin, pran in ti pé bisap, sé sa nout lapéro mintnan. Ah, dakor, la, lapéro roz. Voilà. Voilà. É, na fé koukou, ni la, la Bruyère, ni la. Ni la, koukou. In ? É la, apré, koman i apèl restoran Li Bouké ? Ah, sé nout ami, Saint-Pierre. Nout ami, sa. Voilà. In ti koukou, na lontan pa vi. Ah, dakor. La proshèn foi, banna i fé in pé de kuizine pou nou. Na pa lézot, in ? Ah, pa de problèm. Li Bouké à Saint-Pierre. Ah, touzour in plézir avèk zot. Ah, voilà, voilà. Ah là là, c'est incroyable. Je crois pas que t'es chez nous, là, hein. Ah, bah oui, mais chez toi, oui, mais c'est à quelle adresse ici ? Ben, ici, c'est au 43 rue du Four à Chaux. Oui. Ben, sur les résidences Les Francolins, c'est résidence Les Francolins. On peut t'appeler, il y a un numéro de téléphone ? Oui, j'ai mon numéro, 06 92 68 09 46. D'accord. Alors, Calix, oui, nou la fini, alor ? Jean-Claude. Merci bien. Eh, sa guèr mondial la, non ? Koi, la guèr mondial ? 8 minit. Hein. Konbien ? Dézièm guèr mondial. Dézièm guèr mondial. Bin, hein, mi ékout in ti pé lé zinfo. Oui. La dézièm guèr mondial la, la, dé zistoir La Rényon. Hein. Dan fami, néna inn na 100 an. Néna inn na 97 an. Lot na 95 an, lot na 94 an. Hein. Na inn la fé la guèr mondial, dézièm guèr mondial. Ah, bin alor. Anfin, nou la pa fèt sa konmsa, nou. Ouais. Sé lokazion, nou la gingn fé in ti ropa an fami. Bin, lété bien, nou la bien pasé. Rogard in ti pé la tab laba, tout film. Rogard lé zinvité, banna lé kontan, na barkèt dan la min. Bin. Pourtan isi, moin, mi oi laba, i mark pla anporté. Mé té marké si i rès dosou, moin la éfas lo si i rès. Mé konm toultan i rès. Hein, donk toultan néna. Donk, pla anporté. Pla anporté. I rès la mèm dirèk. Voilà. Bon. Voilà. Donk la, big up Kanal Austral. Merci bien. Big up tout La Rényon. Ok. É ni artrouv. Nou artrouv la semèn proshèn alor. Semèn proshèn. Dans une nouvelle émission. Nouvèl émision. Plaisir Créole. Plaisir Créole. Lé bon. Big up Jean-Claude. Alé, nou artrouv. Alé. Non, mon bèt lé désiré. Ah, dakor.